Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, txhua leej txhua tus nyob thoob plaws qhov txhia qhov chaw. Hnub no rov qab tuaj tham rau Malina dua na. Es nej cov tuaj caum caum kuv na, tej zaum nej xav tias cas kuv yuav los hais Malina ntau luaj no, tab sis mas twb hais rau nej hais tias yog Malina tsis tawm los thov txim rau peb Hmoob Meskas, Hmoob Vaj Pov thiab peb tus yawg hlob Vaj Pov ces peb yeej tsis tso Malina tseg no na. Khoom thaum twg ces hais thaum ntawd xwb ntag. Malina khav khav theeb ntag, ob peb hnub no peb muab Malina nthua nthua qe nroj, Malina tsis kam tawm tuaj teb peb li lawm. Tsis tag li ntawd Malina kuj ua ib qho clip rau Ham Eagle, rau qhov tias Ham Eagle yog tus paub lus Nplog zoo ces Ham Eagle xa lus Nplog rau Malina thiab Malina cov nom tswv xwb ces hnub no mas kuv pam Malina tawm los hais zoo kawg rau Ham Eagle lawm ntag lauj. Tsis hu Ham Eagle ua niam ntsej muag Hmoob Vaj Pov Hmoob Qhais Xaj lawm na, niam hu me koj txiv lawm xwb. Ntuj Malina, yog koj ntxov hais lus zoo li ko ces koj twb tsis mag sawv daws muab koj nthua qe nroj kiag li os. Yus ua ib tug neeg es yus yog ib tug ntxhais nav thu lab kib thoo meb cab li ko mas yuav tsum hais lus zoo zoo xwb hos. Yuav tsum hais lus zoo zoo es kom luag tej nyiam nyiam yus es luag thiaj xav nqa nyiaj los pov rau yus thiab, thiaj xav los siv yus cov ntxhais thiab siv yus es yus thiaj tau nyiaj hos. Nej yog Hmoob Nplog ko mas tsis muaj kev txawj kev ntse, tsis paub ua lag ua luam li mas ib nyuag muaj nyiaj mas khav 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 theeb ho tsab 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 muaj plhus li ko thiab li os. Kuv pom es Malis Kwm qhab nab na, nej mas nej tsis muaj kev kawm tiag tiag li lauj Malina lauj. Koj tsab tsab muaj plhus, koj tsab tsab khav theeb ntag, koj mag Hmoob Vaj Pov muab koj cob qhia tau ob peb vas thiv no ntag. Kuv pom hais tias hnub no mas koj los hais cov lus zoo kawg rau Ham Eagle, hais luag ntxhi tsis ua lub niag qhov muag dub nciab tuaj kub rhib li ob hnub i li ntag lauj yom. Ob hnub i mas cem taw tes nki ob niag ntsej muag Hmoob Vaj Pov niag Hmoob Qhais Xaj, ces niag Hmoob Meskas ruam. Zaum no koj thab tau Ham Eagle paub paub lus Nplog paub kauv maim Nplog ntag, Ham Eagle xa lus Nplog ntau xwb, paub ntshai tuag thiab lauj. Koj tig loo los hais lus luag ntxhi hais zoo zoo rau Ham Eagle niam hu me koj txiv ntag lauj yom. Yog koj ntxov hais lus zoo li ko mas koj twb tsis mag kua qhiav mag kua nceb mag kua txob lawm Malina lauj. Kuv hais rau koj, yog koj xav ua ib tug nav thu lab kib nav lag luam no ces koj yuav tau mus kawm na. Txawm ua hoo niam ntiav meb cab li koj, hoo quav dej quav cawv li koj xwb los koj yuav tau mus kawm kom koj txawj hais lus txawj xawj koj cov customer na, txawj tiam koj cov qhua na, yog lus Hmoob na yom. Ho lus Meskas ces xawj customer no na. Peb cov Hmoob nyob teb chaws tim ko thiab cov Nplog nyob teb chaws tim ko mas, Nplog mas kuv tsis paub tab sis Hmoob kuv twb los txog tim ko lawm. Zoo nkaus lawv muaj tej nyuag tab laj khiab kwv rog dig xwb mas ub, zoo nkaus lawv tsa ntswg kawg li ho. Malina, nej tsis paub luag Meskas luag neeg txawv teb chaws, luag ua lag luam luag tsis coj li nej, hais lus zoo tiag tiag li ho. Luag hais lus zoo luag xawj customer zoo tiag tiag kom tus customer na nyiam luag thiaj li rov qab tuaj ntawm luag xwb ho. Nej ib nyuag muaj nyiaj ib nyuag muaj ib nyuag qho hab xwb mas hais lus tsab ntse khav theeb uas hais li koj hais tias koj niam muaj neeg ua hauj lwm rau koj, leej twg hauj lwm tsis zoo mas muab txo nyiaj. Malina, kuv hais rau koj na, koj khav khav tias koj niam muaj muaj nyiaj, koj khav khav hais tias kom Hmoob Meskas txhob los tom koj lub tshav pob noos hais, yog los ces koj yuav muab rho kaus hniav thiab koj yuav rho khau npuaj na. Mam ntsia na, seb puas muaj Hmoob Meskas los tom ko na. Nej cov Hmoob Nplog tim ko nyob Noos Hais na, los yog nyob qhov twg los kav liam, nej mus txog Noos Hais no ces nej pab thaij live thiab thaij tso rau saum Facebook rau peb pom na. Yog pom Hmoob Meskas no nej pab thaij seb Malina puas muaj cuab kav npuaj lawv thiab rho lawv hniav. Kuv xav hais tias peb cov Hmoob Meskas mas tsis txhob thab mus tsuj Malina lub niag tshav pob ntawd. Nej pom lub niag tshav pob es fab fab tag zog sw sw li ntawd, nej mus ib ntsis nej mus tsuj ub tsuj no chob taw, nej mus ntshaus raws, nej mus npleem taw, nej qis taw lawm. Lub niag tshav pob khib khib nyiab qias qias neeg xwb. Tsis txhob mus na peb cov Hmoob Meskas na. Nej yuav tsum tsis txhob mus kiag ib tug li na. Malina twb cem cem hais tias yog cov Hmoob Meskas leej twg tseem mus tshwm tom Malina lub tshav pob thiab mas Malina yuav rho kaus hniav no na. Yuav muab npuaj thiab yuav muab rho kaus hniav kom uas quaj thov quaj thov no na. Cov poj laib no ces Lawv ua tau tiag. Nws tsis ua, nws tus niag pog dab ntseg pog kab nyeb no nws ua tsis tau, tiam sis nws muaj ib co niag laib os. Nej twb pom kuv muab tso rau kuv qhov es nim no daim tas nias ob peb clip kuv hais ua ntej na, nej twb pom los nws muaj ib pab niag laib yuag yuag qhuav qhuav tawv. Cov laib no mas ntshe cov niag haus haus yas npab es sib aim ib hmos ib hmos ntag lauj, tej tug niag yuag yuag tav tawm lug na. Nej tau ceev faj na peb cov me kwv tij neej tsa Hmoob uas nej yuav mus noj peb caug teb chaws Nplog na. Nej tsis txhob mus tom tshav pob Noom Hais, txhob mus tom Mas Li Nas lub niag tshav pob kiag li na. Nej mus no ces mus 52 thiab Xeem Khuam xwb, rau qhov 52 thiab Xeem Khuam mas lawv leem pob zeb zoo zoo los, ho Mas Li Nas lub niag mas ntuj, kuv mas ntshe tsis tau luag mus tsuj tsam ib ntsis ntshaus raws los ntxeev taw es mob taw ntxeev leeg thiab os. Niag fab li fab ho zoo nkaus li muaj muaj nplais ntoo muaj muaj khib nyiab nyob hauv. Sim neej no kuv xav tias Mas Li Nas khav tag mus ntawd ntshe Mas Li Nas lub tshav pob mas leem xis mas tiaj ntees cuag plag tse xwb. Kuv tso tsis tau qhov video no rau nej saib na, nws twb muab tso tso rau hauv mas tab nej xav pom ces nej mus saib ntawm nws tus fev es nws ntawm qhov reel na. Nej mus saib ces nej tsis tau luag mus tsuj li os ib tsoom me kwv tij neej tsa Hmoob. Tej tug niag es hais lus saib tsis taus neeg li Mas Li Nas na nej txhob mus txhawb kiag li no. Cia kom nws txhob muaj nyiaj nws thiaj tsis muaj muaj plhus na. Kuv niam xav tias Mas Li Nas khav tag npaum li ntawd, Mas Li Nas mas niam mus tso tej tus tej tus nyiaj ntawd niam khav npaum ntawd ces ntshe Mas Li Nas lub tshav pob mas leem pob zeb los yog leem xis mas ci nplas ho ua cov tsev las tshav saud rau neeg tuaj muag khoom no. Ntuj, pom Mas Li Nas muab tso tso es khib nyiab li khib nyiab, cov niag nroj es twb tsis yog cog nyom li teb chaws Amelikas no, cov niag nroj ho zoo nkaus muaj muaj nplais ntoo muaj khib nyiab muaj av. Ub, zoo ntawd tsis tau luag mus tsuj na. Ntxim li uas huab fab muaj nab nyob hauv thiab lawm. Es nej twb hnov Mas Li Nas cem cem Hmoob Amelikas lawm, nej tsis tsoom mus tom Mas Li Nas lub tshav pob thiab nej tsis tsoom mus haus cawv tom nws, mus tom nws lub npos na. Ib ntsis nws muab nej lom, nej paub tias nws twb ntxub Hmoob Amelikas, ib ntsis nws muab nej lom lawm. Nej twb hnov uas tsaib no es ib co ntxhais hluas neeg txawv teb chaws mus haus cawv pem Vas Vias li thiaj raug lom tuag tag los. Lawv muab ib co tshuaj tov cov cawv no rau neeg haus es neeg thiaj li qaug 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 cawv, qaug cov tshuaj no thiaj tuag tag los. Nej twb hnov Mas Li Nas hais li ntawd lawm nej tsis zoo pais lawm. Ob peb hnub no ces sawv daws muab nws nthua qe nroj ces zoo nkaus li nws tsis tshua muaj plhus lawm. Kuv hnov nws niam los hais qho rau Txooj Suav mas nws hais tib tug me muaj plhus ntxiag ho tsis kam ua li ob hnub i niam cem taw tes nki ob niag ntsej muag Hmoob Vaj Pov qhaim xaj. Tsis muaj plhus hais li ntawd lawm rau qhov vim hais tias Txooj Suav paub lus Nplog zoo, ces Txooj Suav yuav muab nws foob rau nom tswv Nplog kom nws tau pais nyob nkuaj no ces nws ntshai lawm na. Mas Li Nas, koj heev tas npaum koj ntshai dab tsi na? Txhob ntshai mas, kav tsij tuaj cem taw tes nki ntsej muag Hmoob Vaj Pov qhaim xaj no mas. Ua cas koj tsis kam tuaj cem li ntawd lawm? Koj ho nyoo kab pum lawm, ho Txooj Suav los koj ho tuaj hais zoo zoo rau Txooj Suav lawm xwb. Koj xav tias koj yuav hais zoo ne kom koj ntxias tau Txooj Suav no los? Ntxias tau Ham Ib Kaum no los? Yog luag muaj luag poj niam zoo, luag lam tso dag rau koj tias koj yog luag tus niam yau xwb. Zoo li koj mas yog kom Txooj Suav yuav koj, Txooj Suav khiav poob plig, kom Txooj Suav los ntsib koj mas ntshe xyov koj yuav pib nyob hoom tib si, muab nyiaj Txooj Suav siv tib si, xyov Txooj Suav puas kam los ntsib koj na Mas Li Nas. Es kav tsij rau rau siab mus ua koj lub peb caug na. Es yeej meem coj koj cov laib tuaj zov koj lub peb caug, koj lub tshav pob es kom txhob muaj Hmoob Mes Kas los nkag tau na. Ho yog leej twg ho los, tseem los no ces yeej meem rho kaus hniav es tso rau peb saib os. Es peb thiaj qhuas koj tias Mas Li Nas heev tiag tiag, Mas Li Nas xam maj hais tau ua tau no na. Ho yog koj ua tsis tau no ces koj ploj kiag hauv Facebook hauv YouTube mus, koj txhob tawm tawm tuaj khav theeb lawm. Koj yim tawm tuaj khav theeb ces neeg yim ntxub koj xwb. Es hnub no ces kuv tuaj tham tsawg tsawg li no rau koj, thiab hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob na, nej cov tab tom mus Nplog teb mus noj peb caug na, tseg kiag, nej tsis zoo mus tom Mas Li Nas lub niag tshav pob, kom Mas Li Nas txhob laib nyiaj thiab cov niag Hmoob tod txhob tau nyiaj kiag es lwm xyoo Mas Li Nas thiaj hais lus saib taus nej cov nkauj nrab txiv nraug nrab uas pheej mus nrhiav nrhiav tus hlub tim Nplog teb na. Es yog nej tseem mus txhawb nqa thiab ces nws muaj muaj plhus ces lwm hnub mas nws tau nyiaj thiab mas nws haj yam hais lus muaj plhus ntxiv na. Ib tsoom me phooj ywg, hnub no ces tuaj tham tsawg tsawg li no xwb rau qhov tias Malina ntshai peb lawm, Malina tsis kam tawm tuaj cem peb lawm na. Yog tias thaum twg nws rov qab tuaj cem peb ces peb mam li tawm tuaj muab nws nthua qe nroj thiab muab nws rhaub kua qhiav rau nws haus. Tiam sis Malina os, koj nco ntsoov na, koj tsis tau los thov txim rau peb tus yawg hlob Vaj Pov na, ok? Koj tsis tau los thov txim rau peb Hmoob Amelikas na. Koj nco ntsoov, koj tsis los thov txim ces hnub twg peb xav tuaj muab koj nthua qe nroj ces peb tuaj xwb. Peb pom koj ua tej qho tsis yog ces peb thuam xwb. Ho yog hais tias koj los thov txim rau peb Hmoob Vaj Pov thiab peb tus yawg hlob Vaj Pov lawm no ces muaj qhov tshiab mam hais qhov tshiab, qhov qub no ces peb tsis hais lawm na. Es hais rau koj tus Malina xeem Poj Laib ntawm ko li ko, koj hais tias koj yog nkauj Hmoob Nplog mus yuav Hmoob Nyab Laj no, xyov puas yog na, rau qhov kuv hnov koj hais lus Nyab Laj thiab tej zaum koj yeej yog niag me nyuam Nyab Laj, niag Hmoob Nyab Laj es ntshe ua li lawv hais koj tshuav nqi tom Nyab Laj koj thiaj khiav los tom Nplog xwb. Koj niag twb hais lus Nplog tsis meej, hais lus Nyab Laj los zoo nkaus koj twb hais tsis meej thiab. Ces hnub no tuaj ntsib ib tsoom phooj ywg thiab Malina li no xwb, nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua na.